Hello students, today we are going to learn application of diode. So let us start with the first application, that is what? Rectification. Hello students, I extend a warm welcome to all to this session. In last video we learned about the different applications of different diodes. Now let us move towards the next application of rectifier diode, and that is what? Rectification. So initially I am going to discuss about the rectification. What is meant by rectification? Rectification means conversion of AC power to DC, that is known as rectification. Okay, so let us take one example. You know that mobile charger. आपण घरामध्ये मोबाईल चार्जर कशाला कनेक्ट करतो? तर AC मेन्सला. ओके, आणि AC मेन्सचा जो सप्लाय आहे म्हणजे एक्सटेन्शन बोर्ड आहे त्याचं कॅरेक्टरिस्टिक्स काय आहे? सो इट सप्लाइज 230 volt AC with 50 Hz frequency नियर अबाउट 1 ampere करंट. एवढं तुमचा AC मेन्सची सप्लाय पॉवर असते. पण तुमची मोबाईलची रिक्वायरमेंट किती आहे? मोबाईलला रिक्वायर व्होल्टेज आहे फॉर एक्झाम्पल लेट अस से 9 volt DC or 5 volt DC. Okay, so here you required the conversion. That means this AC power must be converted into the DC one. So to convert this you require certain media, and that media is nothing but rectifier. So the diode itself is the rectifier which converts the AC power into DC power. So this process is known as rectification and the device is known as rectifier. So according to that there are 3 types of rectifier. Okay, so let us start the types. First type is known as half wave rectifier. Second one is known as full wave rectifier, and the third type is bridge rectifier. Okay, so let us start the application one by one. So initially I am going to explain you the first type, and that is known as half wave rectifier. Okay, so I am going to start this application with circuit diagram. So the first component of half wave rectifier itself is a transformer. Okay, transformer is a device which convert high AC power to the lower one. That means what? It is a step down transformer. The primary windings are greater than the secondary windings, hence it is known as step down transformer. So the input to the transformer is nothing but 230 volt AC. Is it? Now this is what? Secondary windings of transformer. So the secondary winding of the transformer I am connecting one single diode. Okay, and the output of diode is connected to the resistor R. So this circuit is known as half wave rectifier. Okay, I am going to repeat the construction. ह्या ठिकाणी बघा, हा जो डिवाइस लावलेला आहे पहिला, याला काय म्हणायचं? ट्रान्सफॉर्मर. मोबाईल चार्जर जो आहे, मोबाईल चार्जरच्या ज्या 2 पिन आहेत त्या 2 पिन म्हणजे काय? जो तुम्ही तुमच्या AC मेन्सला घरामध्ये टाकतात तो म्हणजे ह्या ट्रान्सफॉर्मरच्या ह्या प्रायमरी पिन्स. ओके, ह्या पिन्स तुम्ही तुमच्या AC मेन्सला टाकतात, म्हणून याला इनपुट किती झालं? 230 volt AC. आता ह्या ट्रान्सफॉर्मरचं काय फंक्शन आहे? हा ट्रान्सफॉर्मर काय करतो? 230 volt ACचं कन्वर्जन कमीत कमी व्होल्टेज AC मध्ये करून देतो. फॉर एक्झाम्पल 9 volt AC लेट अस से. आता ह्या ठिकाणी सेकंडरीचं आउटपुट ACच आहे, पण ते कसं आहे? 9 volt. इट इज व्हेरी लेस ॲज कम्पेअर टू द प्रायमरी. ओके,
This is connected to the anode of the diode and the cathode of the diode is connected across the resistor R, and across resistor R we have obtained the rectification output. ओके, हे कन्स्ट्रक्शन झालं. आता आपण याचं वर्किंग बघूया. सो फॉर द वर्किंग लेट अस कन्सिडर द इनपुट वेवफॉर्म लाईक दिस. ह्या ठिकाणी बघा, ही ए सी वेवफॉर्म म्हणजे काय, साईन वेवफॉर्म. ए सी असल्यामुळे तुम्हाला ही साईन वेवफॉर्म घ्यायची आहे. ही साईन वेवफॉर्मचा हा झाला पॉझिटिव्ह पार्ट आणि हा झाला निगेटिव्ह पार्ट. दिस इज नोन ॲज पॉझिटिव्ह हाफ सायकल of the sine wave and this is known as negative half cycle of the sine wave. So what happens when positive half cycle arrives across the secondary of transformer, the diode becomes forward bias. Okay, and I told you that when diode is in forward bias mode it conducts heavily and current flows through the diode. ओके, जेव्हा डायोड फॉरवर्ड बायस असेल तेव्हा डायोडमधून करंट फ्लो होईल आणि आउटपुटला काय मिळेल तुम्हाला, हाफ वेव फॉर्म मिळेल. What happened during negative half cycle? You just observe carefully. During negative half cycle, diode becomes reverse biased, and I told you that in reverse bias mode, diode does not कंडक्ट होत नाही डायोड आणि तो ओपन स्विच सारखं फंक्शन करतो, त्यामुळे आउटपुटला कुठलीच वेवफॉर्म येत नाही. म्हणजेच काय, तर प्रत्येक पॉझिटिव्ह हाफ सायकलला डायोड कंडक्ट होईल आणि तुम्हाला आउटपुट मिळेल. इज इट ओनली फॉर हाफ पार्ट ऑफ wave diode will conduct, hence it is known as half wave rectifier. फक्त हाफ वेव ए सीचं कन्वर्जन डी सीमध्ये होतं म्हणून याला हाफ वेव रेक्टिफिकेशन आपण म्हणतो. ओके, सो दिस इज वॉट द फर्स्ट टाईप ऑफ हाफ वेव रेक्टिफायर. हिअर आय एम गोइंग टू डेमॉन्स्ट्रेट द वेवफॉर्म दॅट यू लर्न. Okay, this is what this waveform is nothing but the input waveform across the primary of transformer. Here you have the waveform across the resistor R, that is the output waveform. So as diode conducts only for positive half cycle, the positive half cycle appears across the output. For negative half cycle, diode will not conduct and you doesn't have any output here. Again for positive half cycle, diode conducts and you get the positive half cycle across the output. This is the waveform or this is the working principle of half wave rectifier. So let us stop now.